салом бинандаҳои азиз, ҳафтаи гузашта бозиҳои даври панҷуми чемпионати мамлакат байни дастаҳои лигаи олӣ баргузор шуданд ва мо имрӯз дар барномаи 90 дақиқа атрофи рақобатҳои муҳими давр бо коршиноси ҳамешагии барнома собиқ бозигари тими миллӣ ва ҳамчунин сармураббии кунунии дастаи Кӯктоши Ноҳиярудакӣ Тоҳир Муминов ҳамсӯҳбат мешавем ва атрофи муҳимтарин рақобатҳо фикру назари худро баён хоҳем кард. Хуб, хуш омадед ба студияи варзиш. Дар барномаи гузашта шумо 4 бозиро дуруст дақиқ пешгӯӣ кардед. Воқеан ҳам агар ягон тӯҳфа мебуд аз ҷониби гурӯҳи эҷодӣ ҳатман ба шумо тақдим мекардем. Ва воқеан ҳам биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаҳои даври панҷум ки бозии нахуст бо иштироки Хатлон Хуҷанд буд, мусовӣ бидуни гол ба анҷом расид. Клуби марказии варзиш Артиш дар майдони худ шикаст хӯрд. Регар Тадас бо ҳисоби 3-1 Исхатаро мағлуб кард. Равшани Зафаробод ба таври ҳангумавӣ Истаравшанро мағлуб кард. Хуб, аз куҷо шумо медонистед ки Равшани Зафаробод бар Истаравшан пирӯзӣ ба даст меоварад ва клуби марказии варзиш Артиш дар майдони худ имтиёз аз даст медиҳад? Такое предчувствие было, что, возможно, такие результаты и будут. Равшан Зафаробод играл с командой, у которой сейчас что-то происходит внутри команды, непонятные вещи, поэтому Равшан Зафаробод, наверное, хотел выиграть, и было такое предчувствие, что они выиграют. То, что Равшан Куляп обыграл ЦСКА, но, видите, так как говорят специалисты, 3 игры, 3 победы у ЦСКА, может быть, ЦСКА чересчур уверенно подошел к этому матчу, а Равшан был в такой ситуации, где там, возможно, были многие решения поменяться. Исходя из этого, я думаю, что Равшан — это Куляп, это поддержка болельщиков, и я думаю, что Равшан обязательно должен был выиграть. Пешгӯи шумо дар мавриди натиҷаи Регар Тадас Исхат ҳам дуруст баромад? Регар Тадас, игра Исхат, я был на игре, смотрел эту игру, Исхат играет красиво, зрелищно, много атак, но у Исхата нет завершения. Вроде игроки такого класса, как Базоров и Рисхибоев, которые должны были забивать, у них есть моменты, но они не используют свои моменты. И вторую игру подряд, опять же, вот выигрышный матч практически в Хатлоне, который они проиграли. И в этом матче тоже на последних минутах просто упускают свои возможности. Хуб, биёед пеш аз он ки дар мавриди ҳамин бозиҳо сухан кунем, сараввал як гузориши ҳамкорони моро аз ҷаниби бозии нахуст миёни дастаи Хатлон Хуҷанд тамошо мекунем ва баъдан бармегардем ба студия. Нобаста аз мавқеъ ва нуфуз ин бозиро рақобати марказии даври панҷум гуфтан мумкин аст. бозие ки пирӯзиаш барои ду дастае аз маркази вилоятҳои калонтарини Тоҷикистон аввалин дараҷа мебошад. ғайр аз ин ду чиз ангезаи дастаҳоро зиёдтар мекунад. барои Хатлон мавқеи аввал, барои Хуҷанд нигоҳ доштани мураббӣ. рӯзи 1 май дар варзишгоҳи Пахтакор дар шаҳри Бохтар дастаи Хатлон бо дастаи Хуҷанд вохӯрӣ анҷом дод. дар оғози бозӣ ба ҳамлавари дастаи Хуҷанд легионер Александр Сканян ҷоизаи беҳтарин бозингари даври дуюмро бо пешниҳод ва фарзияи барномаи 90 дақиқаи шабакаи варзишро соҳиб гашт. рақобати мазкур бозии марказии даври панҷум буд, вале интизориҳои моро бароварда накард. ҳар ду даста бозии пӯшидаро ба намоиш гузоштанд. ҳарчанд хатлониҳо дар қисми аввали рақобат нисбат ба меҳмонон афзалият нишон доданд, дар ҳайати асосӣ ва захиравии дастаи Хуҷанд далери ёдгоров ҳузур надошт ва баробари мухлисон ин рақобатро дар варзишгоҳ тамошо мекард. имкониятҳои созмонҳо дар шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев дар қисми якуми бозӣ натиҷае надод. дастаҳо бидуни задани гол ба танаффус баромаданд. дар қисми дуввуми бозӣ ҳуҷуми дастаҳо ҷиддитару сурати бозӣ дигаргун буд. дар дақиқаи 60-уми бозӣ футболбози дастаи Хатлон Умарҷон Шарипов имконияти хуби голзанӣ дошт, вале аз он истифода бурда натавонист. баъд аз ин футболбозони дастаи Хуҷанд ҳам бозии хешро дигар намуда, бо ҳуҷуми ҷавобӣ дар дақиқаи 62 ба ҷониби дарвозаи дастаи Хатлон имконияти роҳзанӣ созмон доданд, аммо ин амалашон барои онҳо ҳеҷ суде наовард. шурӯъ аз дақиқаи 67-уми бозӣ то ба охири ин вохӯрӣ дастаҳо фурсатҳои 100% голзанӣ ба миён наоварданд. аз бозие ки интизор мерафт голҳои зиёдро бинем, мусовӣ бидуни гол поён ёфт. яке аз футболбозе ки бо ҳунарнамоии ҳамагонро ба ҳайрат овард, Тони Бикатал буд. ӯ дар бисёри маврид вазъиятҳои хавфнокаш бартараф карда, фурсатҳои хубро дар ҷаримагоҳи ҳариф пайдо менамуд. имрӯз хело гарм буд, аз ҳамин сабаб ба фикри ман бозӣ он равиши нагирифт чизе ки мо мехостем, лекин бозингаро то имкон доштанд чизое ки мо талаб кардем дар бозӣ иҷро карданд. дар бораи истифо додаи худам ин шахсан қарори худам буд, лекин роҳбарияти даста ин интихоби мара қабул накард ва
то он рӯзе ки роҳбарияти даста ба ман боварӣ мекунад, ман ҳаракат мекунам ки дастаро ба зинои боло, бо албатта чунки соли пештара ҳаракат мекунем ба зиноҳои боло бардорем. Ну албатта мо дастаи бозии дастаи Хуҷандро тамошо карда будем. Охирон бозӣ бо дастаи сипоҳиён дар майдони худашон ба шикаст дучор шуданд ва бояд як чиз харакат кард. Имрӯз дастаи Хуҷанд ба майдони бо маҳмунӣ чиқаре ки рӯсо мегӯянд как ранин звер омада буд. Онҳо мехостанд ки рӯз ғалаба ба даст меорад. Як чизро қайд кард ки дастаи Хуҷанд дар ҷадвали чемпионат мавқеаш он қадар хуб нест. Чанд бозиро шикаст хӯрд, вале ба ям нигоҳ накарда аз тарафи сарпарастон ва аз тарафи ҳукумати ноҳияи аз тарафи ҳукумати давлати шаҳри Хуҷанд дастгирӣ карда истанд, вале мутаассифона мо дар садри ҷавра рафта истодем, вале ба мо диққат нест, таваҷҷӯҳ нест. Аз ҳама чизи бадаш ҳамин аст ки дастгирӣ нест, мукофотпулӣ нест. Аллакай мо 5 бозӣ гузаронем, 3 бозӣ ғалаба кардем. Баъзан ҳамин боз ғалабаи ҷоми лигаи футболи Тоҷикистон дар шаҳри Баҳористон ягон таваҷҷӯҳ нест нисбати даста. Инам фикр мекунам як таъсири манфӣ худро мерасонад ба бозингарон. бозии марказии давр маҳз рақобати дастаҳои Хатлон ва Хуҷанд буд ки бидуни гол ба поён расид ва чун ҳамеша агар ин бозиҳои марказӣ бидуни гол ба поён расиданд, то як андоза метавон гуфт ки бозӣ дилгиркунанда ҳам ҳаст. Хуб, ба назари шумо дар ин бозӣ аз натиҷаи мусовӣ кадоме аз ин дастаҳо бурд карданд, Хуҷанд ё тими Хатлон? Если так разобраться, смотрите, что говорит тренер Хатлона. Мы ждали команда, которая приедет сегодня на матч, это Хаджент, как раненый зверь. И исходя из этого, можно сказать так, что команда Хатлон в какой-то мере опасалась команду Хаджент. С другой стороны, есть доля правды. Смотрите, главного тренер подает в отставку, отставку не принимает. И, честно говоря, я думал, что команда взбодрится, немножко будет открытый футбол, играть на результат. Но учитывая то, что Хатлон лидер чемпионата на данный момент, Хаджент тоже немножко осторожничал, играл, Хатлон боялся их контратак. В итоге мы видим по моментам, Хатлон имеет один момент, когда Хамракулов ударил, мяч попал в перекладину, и один момент у Хаджента, который взят в ворот, Готсон нерасторопно вышел, и защитники вытащили мячик из ворот. Ну, мяч не шел в ворота, но был такой опасный момент. Больше практически моментов не было. Возможно, как говорит главный тренер Хаджента, что было очень жарко и показывать скоростя хорошего футбола тоже было невозможно. Переход от этого зимнего периода в лето, в жару, и из-за этого, может быть, такие скорости не показали. Поэтому такая скучная игра, но с точки зрения стратегической для Хатлона это значит, они остались на первом месте, и набранные очки у них запас прочности есть, а Хаджент, взял свое очко на выезде с лидером. Я думаю, что в следующих домашних матчах он наберет свои очки и поднимется вверх по таблице. Шанс додан ба сармураббӣ барои Хуҷанд дар ҳамин бозӣ натиҷа дод? Агар масалан мураббӣ намебуд, чи натиҷа мешуд барои Хуҷанд? Сложно, знаете, сложно. Эта тренерская работа у нас такая очень сложная. Есть объективные, необъективные причины, когда тренер может подать в отставку, когда тренера могут снять с должности. Поэтому я полностью с руководством Хаджента, например, согласен, что не сняли. И тренер, который в прошлом году занял 2-е место, взял Кубок Таджикистана. Бывает, что какие-то моменты команда идет на спаде, может быть, что-то не так. Опять же, он готовит команду к АФК. Его главная задача подвести команду, чтобы они были, когда будут играть игры АФК, тогда они должны быть на самом подъеме, пике своей формы. Может, в этом причина. Но, с другой стороны, никто не умаляет о том, что свои очки надо брать. И все-таки Хаджент – это бренд таджикского футбола, это один из лидеров таджикского футбола. Поэтому то место, которое на данный момент Хаджент занимает, это не его место, он все равно свои очки поднимет и поднимется вверх по таблице. Аслини Ҳабибуллоев ҳам иброз карданд, ки Хатлон ҳоло боз дар ҳолати мушкил қарор дорад. Инак онҳо дар 5 бозие ки натиҷаи хуб ба даст меоранд, мукофол пулӣ дода намешавад, яъне дастгирӣ намеёбад дастаи мазкур. Яъне боз ҳам ҳамон проблемаи асосие ки ҳар сол барои дастаи Хатлон аст. Хуб, чи аст? Масалан, имсол мо хушҳол шудем ки Хатлон сарпараст ёфт ва андаке ҳолаташ беҳтар мешавад, вале аз суханҳои сармураббӣ бармеояд ки боз ҳам ҳамин вазъ дастаи Хатлонро рӯбарӯ аст. Бубинед ки Хуҷанд албатта аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилоят шаҳри Хуҷанд дастгирӣ меёбад, аммо калонтарини вилояти Тоҷикистон Хатлон як тими Хатлонро дастгирӣ карда наметавонад.
опять же, так сложный момент, на пятый тур проходит, и после пятого тура делать такие резкие заявления, я думаю, тоже немножко неправильно. Есть руководство, руководители клуба, которые должны обсуждать на данный момент с руководителями области, с городом, будут эти премиальные или не будут эти премиальные. Всего 5 туров. Что сейчас будет из этого хорошего? Ничего. Если сейчас он будет высказывать такие мнения, значит, это перейдет к команде, команда скажет, он не сможет баланс этот держать, и команда просто скажет, мы не будем играть, если не будет премиально. Это не выход из положения. Надо искать, это надо с руководителем, главный тренер показывать, что вот мы идем на первом месте, поддерживайте нас, тогда будет другой раз. На данный момент я считаю, что это неправильно. خب بازی دیگر دوستان ارجمند برگزار شد البته با اشتراک دستای کلوب مرکزی و رفشن ولی پیش از اون من میخواستم یک سوال بکنم که در خطلون و همچنین دستای خوجان شما کی رو بهتر میدید مثلا دفاعگری مرکزی دستای خطلون تونی بکتال باز هم یکی از بازی‌های بهتری نشون میدهد Тони Бекатал на протяжении всех 5 игр показывает стабильную игру. Здесь можно сказать еще один фактор такой, видите, все эти игры месяц Рамазан, ребята держат пост, поэтому, он, и с другой стороны, в этом плане он пост не держит, и поэтому сил физических у него было достаточно. На фоне этого он выглядит очень прилично, он почищает команду, играет здорово. Посмотрим, как в следующем месяце будет играть, и потом мы будем делать выводы о том, что насколько он очень сильный игрок. خب دوستان عزیز همکاری ما ایمانبک شادیبکزاد از جریان بازی دستای کلوب مرکزی ورزش ارتش و روشن کل یک گزارش آماده کرده است تماشا میکنیم و بعداً اطراف این بازی هم صحبت می‌نماییم. چطور نتیجه ها نشان میدهند کلوب مرکزی ورزشی ارتش تا آمدن استقلال از لیگ چمپیون ها یگانه دسته دهشت افکن در پایتخت باقی میماند که تا حال در لیگ عالی ناشکست است. بسیاری برانند که محض در همین کامیابی دستوی ارتشیان سرمربی تیم امین سبحانی نقشی بارز دارد. خوب بیایید ببینیم که در بازی امروزه بر مقابل روشن کلوب امین سبحانی سپهسالار ایرانی و شاگردانش به چی قادر بوده میتوانند. با بازی دور پنجم لیگ عالی مملکت بر مقابل روشن کلوب دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش چون تیم ناشکست موسم جاری و اشتراکی جام کنفدراسیون فوتبال آسیا با برگزار نمودن اولین بازی در میدان خودی حاضر شده از رفت تمرین ها و آغاز بازی عیان بود که ارتشیان با راهبری متخصص ایرانی امین سبحانی در میدان افضلیتی بیشتر دارند. سرآغاز بازی سرمربی روشن کلوب هم چند سخن از حریف مشکلشان گفته بود. Ну, что хотел сказать, игру за Фарабодом мы сделали анализ, надо забыть про эту игру. Сегодня мы уже готовы играть с командой, которая будет играть в Лиге АФК, поэтому я ребят предупредил, что с такой командой, которая играет в Лиге АФК, нужно выходить с 1000% игрой. Почему? Потому что вы должны сами себя сравнивать с этой командой, как вы выглядите, как они, и как вообще в целом выглядит будет таджикский футбол. Если мы покажем, что мы сильнее, значит мы действительно заслужим тоже путевку на следующий год играть в Лиге АФК. ولی نوابسته از این هرچند که از روی توپداری در ورزشگاه پلی‌تکنیکی پایتخت صاحبان میدان برتری داشتند و از تیم مهمانان اولین حالت خطرناک را نزد دروازه حسن الدین محمد علی سازمان دادند زمانی که محسن جان عبدالغفارov توپ را از ضربه جریمه‌ای نزد دروازه ارتشیان فرستاد. در ادامه بازی برتریت زیردستان امین سبحانی بر علا به چشم رسیده یکی از تلاش‌های صاحبان میدان در خط حمله پس از پرتافت ناموفق شرفجان صالحov از کنار چپ میدان آغاز شد و علیشیر سفرov از موج دوم هجوم ارتشیان در دقیقه 14 ضربه قوی به دروازه روشن روان نمود که آن هم از جانب دفاعگران روشن برطرف کرده شد. هجوم نوبتی سرخپوشان باشد در دقیقه 15 صورت گرفت که اینجا شرفجان صالحov با ضربه سر به دروازه مهمانان تهدید کرد. در اینجا توانست فکر می‌کنم ایناکن بود. تیم روشن باشد پس از راه اندازی عکس الهجوم‌های خویش در دقیقه 17 با کارکرد ضربه جریمه‌ای دست یافت که اینجا نیز ضربه اجرا کرده محسن جان عبدالغفارov ناموفق انجام یافت. بازی مذکور هرچند که با رقابت‌ها در میان میدان پس سر میشد ولی فعالناکی صاحبان میدان در خط حمله بیشتر به نظر می رسید. محض همین بود که هجوم نوبتی ارتشیان در دقیقه 36 که آن هم با پرتافت علیشیر سفرov از کنار راست میدان و ضربه هدفرس شرفجان صالحov انجام یافت.
ва ҳисоб ҳам кушода шуд. و یک بر صفر. حالا بیاید ببینیم اینجا با یک. پس از پیشتازی ارتشیان در حساب، امکان نوبتی این تیم در بالا بردن برتری وقتی اجرایش ضربه جریمه‌ای به میان آمد. زمانی که نسبت الچیبک رشیدبکوف کوسی اینسنت قاعده ویران کنی نمود، ولی اینجا هم خطری جدی به دروازه فیروز نظرات ایجاد کرده نشد و همین طریق نیمه اول بازی با حساب 1-0 بر نفع ارتشیان خاتمه یافت. در نیمه دوم بازی هرچند که همگان در انتظار پیشتازی دیگر باره صاحبان میدان بودند ولیکن روشنی کلوب به زودی به خود آمده توانست و نه تنها هجوم‌های خطرناک خود را نزد دروازه کلوب مرکزی ورزشی ارتش بیشتر می‌نمود بلکه در دقیقه 64 به زدن گل جوابی هم دست یافت. این گل بسیار هم کلیدی را وقتی در هم برهمی نزد دروازه سپاهان کوسی اینسنت به ثمر رسانید. یک خیراست اولو باری دیگر ببینید حالت غیر بازی نیست. اینجا چی؟ اینجا هم پس از مساوی شدن حساب بازی هرچند که مخلصان دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش در میدان خودی از گل پیروزآور انتظاری داشتند ولیکن عمل مهمانان در هجوم خطرناکتر می‌گردید که این حالت را در دقیقه 73 بازی پس از اجرایش ضربه جریمه‌ای مشاهده نمودیم. امکانیت برای گل زدن هست. در دقیقه 79 بازی باشد هجوم دیگر باره دسته مهمان مشکلات و اشتباه دفاعگران دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش را روی آب برآورد زمانی که حمله‌ور روشن کلوب عبدالخلیل بارانوف مقابلت خاصه را احساس نکرده دسته مهمان را به پیش برآورد. گل دوم بازی و پیروزآور کلوبی ها محض پس از ضعیفی خاصه دفاعگران کلوب مرکزی ورزشی ارتش از جمله عزت‌الله روزیف، کامران ابراهیموف و سرگئی درانین به میان آمد. زیبا عبدالخلیل باران نشان داد سر روی خود محافظتگران را گرفت و از بین 3 محافظتگر تو را صاحبان میدان باشند پس از سر دادن گل دوم به دروازه خود هجوم‌هایشان را بیشتر نموده در دقیقه 88 بازی امکان خوبی برابر کردن حساب را داشتند وقتی که کامران میرزانژاد ضربه جریمه‌ای را به سمت دروازه روشن ارسال کرد و توپ هم پس از ضربه عبدالله شریپوف با برخورد به ستون دروازه نظروف سمت حرکتش را دیگر کرد. آخرین امکانی برابر کردن حساب برای صاحبان میدان باشد وقتی اجرایش ضربه نوبتی جریمه‌ای از جانب علیشیر سفر به میان آمد ولی اینجا هم کار دفاعگران روشن پرثمر انجام یافت و شاگردان بایر اگنبردیف با همین در سفر از دومین پیروزی خود استقبال گرفته دسته امین سبحانی باشد باری نخست در موسم جاری دچار باخت گردید. اولین شکست ارتشیان را در موسم جاری محض دسته روشنی کلوب برایشان تامین ساخت. روشنی کلوب پس سر دادن گل در نیمه اول بازی با زدن 2 گل جوابی دست یافت و از دومین پیروزی سفری خود استقبال گرفت. امین سبحانی را ضرور می‌آید که پیشروی بازی جام افک در راه مشکلاتی جای داشته شود. کلوب مرکزی ورزش ارتش بعد از پیروزی‌های پیهم در چمپیونات امسال نهایت در میدان خود با شکست مواجه شد و این تا یک اندازه حالا با بازی‌های آینده میتواند تاثیر رسانیده. خب شما باور داشتید که روشن پیروزی به دست می‌آورد؟ عموما ما باور نداشتیم. سری موفقیت روشن رو در همین بازی که تماشا کردید رقابت رو در چی می‌بینید؟ از کدام جهت شاگردان بایر گامبردیوف توانستند غلبه کنند؟ Не, ну это было чисто мое мнение, мое предчувствие о том, что Равшан выиграет этот матч. Так это так для себя было сказано, ну, а так если взять по игре, ну, смотрите, 3 игры ЦСКА выигрывает. В любом случае, у нас говорится, когда-то у команды этот фарт он идет. ЦСКА показывает игру от обороны. Первый тайм сценарий ЦСКА полностью работал. ЦСКА забила гол, ЦСКА играет от обороны, имеет моменты. Все идет по сценарию ЦСКА. Второй тайм полностью меняется рисунок игры. Равшан в перерыве тренера нашли слова, завели команду. Равшан начал игру и с 45 по 54 минуте они имели 3 момента таких, что можно было забивать мяч. Они играли первым номером, они пошли на то, чтобы отыграть этот гол. Дальше что мы видим? Немножко креативность игрока со стороны Равшана, игрока Равшана. Это Абдулхалил Буронов, игрок, который когда-то защищал цвета клуба ЦСКА. У него играл он с двойной энергией, с двойным желанием таким. Поэтому вся команда играла и в итоге
победила. Что бросилось в глаза? Бросилось в то, что, во-первых, у команды «Равшан» поменялся вратарь. Молодой мальчишка, парень стоит в воротах. Когда такое происходит, знаете, 4 игрока обороны играют очень строго. Они знают, что молодой игрок, они, может, где-то он их не выручит, но мальчишка отыграл очень здорово, хотя у него были моменты, особенно в конце игры, когда вот этот верховой мячик идет, передача сверху, внутри штрафной площадки вратарь не играет, и ЦСКА мог сравнять, но видите, в этой игре у ЦСКА, как мы тоже говорим, вот фарт отвернулся, удача отвернулась, забей они гол, игра 2-2, и опять мы говорили, что план работы Субхони работает. Сегодня удача отвернулась, ЦСКА проигрывает матч. чӣ нарасид ба клуби маркази вардиш артиш аз чӣ ҷиҳат? Масалан, болотар шумо гуфтед ки ҳарифро нодида гирифтанд, шояд назарногирӣ нисбати дастаи Равшани Куло буд ё чизи дигар? Не, огромное желание команды «Равшан» победить матч, и удача отвернулась от команды ЦСКА, вот и весь результат. хуб умуман Равшан дар оянда чӣ гуна метавонад боз бозӣ кунад, чунки бозиҳои ояндаи Равшан бениҳоят муҳимтар ҳастанд? оё ин метавонад ҳамин натиҷа ба рӯҳияи бозигарон, психологияи онҳо таъсир расонад? Не, «Равшан» будет прибавлять. «Равшан» команда, тренер, который работает сейчас в «Равшане» Кулябе. В одном моменте я посмотрел, посчитал, сколько передач делают игроки «Равшана». Это было 12-13 передач. И завершение удара, когда международный Фарузот вроде ударил по воротам, это было между собой 12-13 передач. Это для нашего футбола, кроме Истеклола, я думаю, что никто не делает. Это хороший задел к тому, что команда будет играть. Единственный момент о том, что «Равшан» следующий матч будет играть дома. Дома, значит, это болельщик после победы опять придет на стадион, подгонят. Вот как там от тренера поставят игру, вот здесь будет большой вопрос. Как играть первым номером и опять же не пропустить контратаку. А «Равшан» Куляб будет прибавлять. хуб дӯстони азиз, клуби маркази вардиш артиш имкони хеле ҳам хуб дошт то дар ҳамин бозӣ ба даст овардани имтиёзҳои лозим ва мавқеи худро дар ҷадвали чемпионат беҳтар кунад. хуб дар поёни ҳамин рақобат ҳамкори мо Аловдин Буриев бо сармураббии ҳар ду даста суҳбат карданд ва биёед фишурдаи онро тамошо мекунем ва баъдан боз суҳбатро идома медиҳем. غلبه مبارک شد. فکر میکنم که این غلبه نیو برای شما، برای دسته شما مشکل بود. Спасибо большое за поздравления, за эту победу. Но вы знаете, что я уже свою команду давно знаю. Для нее нет такого инстинкта, как поле чужое, как поле свое. Мы в долгу перед своими болельщиками, потому что последнюю игру мы сыграли дома ничью при большой поддержке аудитории. Но вот сегодня приехали обратно болельщики, и эта победа только для них и для нашего города Куляб. Ваша команда играет на въезде лучше? Выиграли, это вторая игра. Да, где-то дома нам немножко, понимаете, многие ребята не требовательны к своей игре. А вот на выезде они более сконцентрированы, и поэтому они играют так, как требую я. Я уже на этом опыте выучил их, как бы, и будем подходить уже совсем по-другому к их игре, особенно в домашних играх. Поэтому еще раз спасибо. Да, первый тайм был немножко не таким, как хотелось бы. Одна ошибка защитника привела к голу. Но мы перестроились во втором круге, сделали перестройку в схеме. И поэтому спасибо, что ребята поняли это и не успокоились, и довели матч до победного конца. Еще раз всем спасибо за большую поддержку. Вы показали очень странную игру. Знаете как? В начало игры и первые секунды игры уже удар в ворота ЦСКА. Как это ваша домашняя заготовка? Да, это секрет. Я всегда прошу ребят, никогда не нужно играть назад. Все только вперед. Возможно, из такой ситуации вратарь может пропустить. Чуть бы мяч был бы посильнее, бы пущен бы. Кто его знает, что бы случилось. Поэтому как-то вот так. А про соперника что можно сказать? Ну, команда хорошо сбалансирована, да, где-то она в предсезонке была неубедительна, но вот у них старт самое главное убедительный. Но может соперники еще не те, как хотелось бы. Ну и для нас они были не те. Но вы знаете, мы играли в предсезонной подготовке с командой ЦСКА. Мы тоже там увидели, что если эта команда играет в АФК, почему мы играем с ней на уровне, мы не играем там. Мы сразу задачу себе поставили, что в этом году мы должны быть играть там. Мы должны быть. хуб ин ҳам боҳи Эгамбердиев сармураббии дастаи Равшани Куло буданд ки андешаи худро роҷеъ ба ин бозӣ ибрози андеша карданд. Гуфтанд воқеан ҳам фазое ки дар худи Равшан аст, дар даста аст, ман намедонистам ва яъне дар оғози мавсими имсола чӣ назар доред роҷеъ ба суханҳои боҳи Эгамбердиев? Ну, видно, что реакция тренера такая эмоциональная, он радостный, что победа после ничьей, домашней ничьей с Равшан Зафаработом. Эгамбердиев говорит вещи. У нас две команды в республике, это Равшан Куляб и Старавшан.
это две команды, где очень много болельщиков. Как он говорит, может быть, прошлая игра с Равшан Зафаработом, может быть, это атмосфера, которая сыграли в ничью, а болельщик гнал. И вот здесь, может, здесь какое-то упущение у нас. Ну, я, наверное, ему предложил, ну, тогда надо, они по информации, то, что они базируются здесь, в Душанбе, команда готовится здесь, ну, на искусственном поле они готовятся, потом переход на такое поле, это большие проблемы. Когда есть город Куляб, красивый город, огромное количество болельщиков, свой прекрасный стадион, тогда надо перенести это базирование туда, в Куляб. Я там работал, там нет никаких проблем. Значит, и тогда эту атмосферу будешь каждый день чувствовать, каждый день болельщики будут приходить, смотреть, как ты работаешь. Я думаю, эта атмосфера поможет и в дальнейшем Равшану в домашних играх набирать больше количества очков. خب دوستان عزیز اکنون توجه میکنیم که سرمربی کلوب مرکزی ورزش ارتش امین سوپانی با سالهای همکاران ما راجع به این بازی چی گفت؟ امروز دسته شما با اولین باخت روبرو شد. چه شد با دسته شما؟ بله متاسفانه ما بعد از 3 تا غلبه امروز یک باختی داشتیم و اون تیم خیلی خوب بازی کرد. ما هم تلاشمون رو کردیم، بچه‌ها انجام دادن و فکر کنم امروز سهم ما باخت بود در لیگ. به هر حال هر تیمی میاد تلاش میکنه برای بردن. یه مقدار باخت من میدونم، برد و باخت در فوتبال هست. سختی باختش اینه که در زمین خودمون باشه. ما انشالله ریکاوری میکنیم و اینو فراموش میکنیم. انشالله آماده میشیم برای بازی بعد. چه اشتباهی بود در بازی شاگردان شما که امروز به باخت رسید؟ ما متاسفانه یکی دو تا از مدافعین خودمون مثل بنجامین آساماها، مثل جانی بک، اینا امروز ما نداشتیم به دلیل مصدومیت. یه مقدار تو دفاعمون هماهنگی نبود و مجبور شدیم تا دیروز که ما ترکیبمون رو داشتیم، کارامون رو کردیم، ولی متاسفانه این دو بازیکن اعلام کردن نمیتونن. یه جابجایی شد. بچه‌ها تلاش کردن، زحمت کشیدن. اشتباهات فردی در دفاع داشتیم که متاسفانه با اینکه پیش بینی هم کرده بودیم که این بازیکنی که روبروی شما است کیه، چه کار میکنه. قبلا ما بازیکنمون بود، میشناختیم، آنالیزشو داشتیم، ولی متاسفانه شرایط بازی اینجور رقم خورد. و از یه طرف ما نیمه دوم در آخر خیلی مومنت داشتیم، خیلی ضربات کنونش، ولی متاسفانه امروز روز ما نبود. شما خوب گفتید که خیلی زیاد آنالیز کردید، اما چی رو دیدید در بازی این رفشانی ها که اینقدر خوب بازی کردند و بریدن؟ ببین ما آنالیز میکنیم، ما به بازیکن میگیم، ولی خب شرایط بازی، شرایط گل های رد و بدل، شما ممکنه گلی بخورید که اصلا اشتباه فردی جزو آنالیز یک تیمی نیست. ما آنالیزمون رو میکنیم، همیشه هم میکنیم و رو همون آنالیز است که 3 تا غلبه داشتیم و انشالله هفته دیگر هم از پی غلبه انشالله. امین سوپانی مربی ایرانی کلوب مرکزی ورزش ارتش هم اندیشه خود رو راجع به همین بازی با تحلیل هایی که اونها قبل از بازی ها میکنند ابراز اندیشه کرد. واقعا هم دیگر مربیان هم چنین تحلیل میکنند، مربیانی که در دیگر دسته هستند. یعنی اینجا برخوردها زیادتر میشود و ببینید که تاکتیکا یا خود اون دستورهایی که Буир Эгамбердиев дод در این بازی کار داد واقعا هم. Ну, во-первых, я согласен с Супони, то, что 2 защитника он перед этой игрой потерял, это Асамо и Джонни Бек. И смотрите, 2 гола, которые ЦСКА пропускает, это грубейшие ошибки центральных защитников. Это особенно 2-й гол, когда забивался, это один игрок Равшана забивает, убегает, принимает мячик между 3 защитников. То, что Супони сказал, бывает в футболе поражения, неудачи, выигрыши, это все бывает. Но здесь, смотрите, здесь надо учесть такой момент, когда вот спросили его о том, что анализ игры, то, что ты проводишь анализ игры, но соперник тоже проводит анализ игры. Соперник тоже изучает слабые стороны, сильные стороны. Поэтому здесь игра, тренерские задумки, как игра пойдет, как она сложится. Ну и самый главный момент, конечно, это удача. Удача сегодня была на стороне Равшана, Равшан победил, удача сегодня отвернулась от команды ЦСКА. خب بازی دیگری که در دور پنجم چمپیونات مملکت هنگام زیاد رو به بار آورد، این پیروزی دسته رفشانی ظفرآباد بر ایست رفشان بود. واقعا هم این غلبه تاریخی است برای رفشانی ظفرآباد، چون که دسته اولین بار در چمپیونات مملکت پیروزی به دست آورد و بعد از این
пирӯзӣ роборети дастаи Саравшан сармураббии даста Ризо Паркасро аз мақом барканор карданд. Хуб, шумо ҳам дар барномаи гузашта гуфта будед ки баъд аз даври чаҳоруму панҷум оғоз мешавад барканори мураббиён, қатъ кардани шартномаҳо. Хуб, оё дуруст аст ки Саравшан баъд аз бохти дуюм бо мураббӣ шартномаро қатъ кард? Ин метавонад корро беҳбуд кунад барои дастаи Саравшан? Ну, Саравшан, опять же говорю, это очень большая армия болельщиков. Болельщики, которые не терпят поражения, они следуют за командой во все уголки нашей страны. Поэтому, когда команда не будет показывать результатов, там определенно будет что-то меняться. Смотрите, мы говорили о том, что 5 туров, возможно, будут какие-то отставки. Так и происходит. Что на данный момент, правильно это или неправильно, это решает руководство клуба. Но на данный момент, я думаю, что для Саравшана вот это изменение, оно нужно. Видимо, какой-то общий язык главный тренер с игроками, может быть, он его не нашел. Если смотреть первый тур, когда команда 5-0 обыграла Фаисканд, наверное, где-то тренер в душе, может быть, подумал, что все команды Таджикистана находятся в таком состоянии, что все будут обыгрывать, а получилось, в общем, все наоборот. Поэтому не показывая результаты, тем более в Саравшане, где болельщик просто это не поймет, они придут к тому, что будет отставка. Что будет дальше? Следующий матч команда будет проводить дома под руководством нового тренера или исполняющий обязанности кто-то будет, пока они найдут нового тренера. Ну, я думаю, что следующий матч в Саравшане, команда, которая туда приедет, будет для той команды очень большой, и большие проблемы будут. Я думаю, что в следующем матче Саравшан добьется победы, и команда покажет. Знаете, это так, когда тренера меняешь, игроки, которые остаются в клубе, они будут доказывать, что возможно, что тренер не нашел общий язык с ними. И на следующем матче они вдвойне будут играть, и поэтому следующий матч для следующего соперника Саравшана будет очень тяжелый. ЦСКА будет играть, да, и это будет очень тяжелый матч, поэтому я просто не завидую ЦСКА. Хуб, шумо киро арзанда мебинед ба симати сармураббии дастаи Саравшан? Масалан, ҳоло номзадҳо ҳастанд, мегӯянд Нумон Исупов, Алиёр Ашурмамадов. Аз инҳо кадоме аз мураббиён метавонад дастаи Саравшанро наҷот диҳад ё натиҷаи хубтар ба даст оварад? В начале сезона, возможно, было так, что Алиёр Ашурмамадов мог принять команду, но президент клуба поменял свое решение, решил, что придет и тренер со стороны, и, наверное, это будет больше пользы для саравшанского футбола. Видим, что, к сожалению, смотрите, Кубок ФФТ, Кубок Лиги, и сейчас чемпионат 5 игр, результата нету. Ну и опять же, сейчас мы вернемся к тому, что придет таджикский специалист, возможно, опять же, тренер, президент клуба найдет тренера со стороны опять, это все временно. Поэтому, как это будет выглядеть, правильно или неправильно, это покажет дальнейшие действия. Ну, если же сейчас, на данный момент, кто это будет, хотя по информации, например, Шухрат Шамсиев подал в отставку, тут же мы сегодня видим, что Шухрат Шамсиева назначили главным тренером, или Алиёр Ашурмамадов, или Нумон Юсупов, разницы нету. Если он придет и принесет на данный момент следующий матч для команды Саравшан победу, значит, все правильно. А тренер иранский, он хороший специалист, возможно. Очень хороший человек. Я с ним общался, мы разговаривали, очень общительный. Ну, бывает в нашем футболе. Бывает, для Саравшана, можно так сказать, знаете, был бы Гвардиола на данный момент в Саравшане, если 5 поражений для Саравшана он приносит, 4 поражения. Гвардиолу тоже убрали бы. Яъне фишор зиёдтар мешавад аз ҷониби мухлисон. Хуб, Равшани Зафаробод ғалабаи таърихӣ ба даст овард. Хуб, бозиро мо надидем мутаассифона бо сабабҳои техникӣ. Хуб, чӣ гуфта метавонем дар бораи пирӯзии шогирдони Раҳматулло Фузайлев? Она должна была быть победа. 5-й тур, если смотреть 2 выездные игры, где Равшан Зафарабад берет очки. Ну, опять же, для Равшан Зафарабада вот это первый матч на официально домашнем стадионе, где они будут последующие матчи играть, это домашний стадион. До этого они играли, то в Саравшане играли, везде, но не у себя дома. Поэтому ожидаемо было, тем более так стечение обстоятельств складывалось, что отношения... Сама атмосфера в клубе Саравшан, она не соответствовала тому, чтобы дать бой Зафарабаду. Может быть, где-то они не подготовились, может быть, что-то такое. А Зафарабад собрался и выиграл.
خب دوستان ارجمند، رقابت‌هایی که در دور پنجم چمپیونات مملکت برگزار شدند، بازی‌های هنگاموی هم به قید گرفته شد. خب یکی از بازی‌های جولی و سرگل در این دور چمپیونات در ورزشگاه تالکو آرینا بود با اشتراک ریگار تاداس و همچنین دسته‌ای که با مهمانی این تیم رفت اسخاته بود و گزارش همکاری ما فریدون سفرزاده راجع به این بازی است تماشا می‌کنیم و بعداً باز اطراف این بازی هم صحبت خواهیم کرد. یکم مای ورزشگاه تالکو آرینا شهری ترسونزاده ادامه برنامه 90 دقیقه. امروز در دایره بازی دوری پنجم چمپیونات تاجیکستان اوید به فوتبال میانی دسته‌های لیگ اولی ریگار تاداس و اسخات شهر خوجند اندر میدان رقابت میشوند. آیا اسخات پس از دو ناکامی که داشت امروز مقابل فوتبالبازان شهر ترسونزاده در سفر موفقیت به دست آورده میتواند؟ چون انعنا دسته ها نیم ساعت پیش از آغاز بازی با تمرین های دسته جمعانه سرگرم شدند. فوتبالبازان اسخات نسبت به میزبانان بربختر در ورزشگاه با راهنمایی سرمربی دسته حمید کریموف این تمرین ها را میانی همدیگر تلقین میکردند. میزبانان هم در کنار مقابل با پاس‌های کوتاه و عمل‌های دیگر مشغولیت‌های در پیش گذاشته حکمت فوزایلف را اجرا می‌کردند. با هوای امروزه در ورزشگاه تالکو آرینا هم گرمتر بود و در رفتی بازی تاثیر خود را تا جای رسانید. پیش از شروع بازی هجوم کننده باشگاه ریگار تاداس فتولا فتولویو با جایزه بهترین بازیگری دوره چهارم لیگ اولی از روی فرضیه برنامه 90 دقیقه تلویزیونی ورزش از طرف کارشناس فوتبال طاهر مومینوف قدرشناسی کرده شد. پس آن با بلند شدن صدای هشداری داوری بازی بختیار کامیلوف فوتبالبازان اسخات از مرکزی میدان بازی را آغاز کردند. دستپروران حمید کریموف دوام 20 دقیقه قسم اول در اداره کردن توپ و هجوم‌های خطرناک نسبت به مهمانان یک سر و گردن بالا بودند. در چند فرصت مناسب هجوم کننده دسته دلشاد بازاروف امکان کشادن حسابی بازی را داشت، لیک آنها را درست استفاده بردن نتوانست. مخصوصا در دقیقه 18 بازی دلشاد بازاروف امکانیت 100% گلزنی را از دست داد. فوتبالبازان ریگار هم پس از حمله های خطرناک فوتبالبازان شهر خوجند با عکس الهجوم ها همراه شدن را در ادامه بازی شروع کردند. البته در این هجوم ها با فوتبالبازان ریگار هواداران دسته که 2500 نفر در ورزشگاه حضور داشتند روحیه تازه میبخشید. همین طور در چند حالت دیگر فوتبالبازی کلیدی ریگاری ها فتولا فتولویو امکانیت های گلزنی را به هم دسته هایش فراهم می آورد. در یکی از چنین حالت ها در دقیقه 43 باخوری فتولا فتولویو در مرکز میدان با یک مهارت بلند توپ را به دفاعگر ازبک جعفر اسماعیلوف روانه کرد که آن به گل تبدیل یافت. با همین گلی به ثمر رسانیده جعفر اسماعیلوف دسته ها به تنفس برآمدند. دست می‌آورد و حساب رقابت را اکنون فوتبالباز مذکور 1-0 می‌گرداند. و اکنون دوباره صدای خود را بالا می‌گرداند. دوستان ارجمند حساب رقابت 1-0 است. در قسم دویم واخوری هم دسته ها بازی هجومکارانه را به نمایش گذاشتند. در دقیقه 67 بازی بالاخره دلشاد بازاروف که امروز خیلی امکانیت های گلزنی داشت از یکی از آنها استفاده کرد و توپ را به بالای سری دروازه‌بان دلر عزیزوف روانه کرد و حساب را در بازی امروزه برابر ساخت. در ادامه در دقیقه 69 بازی نیم محافظتگر دسته ریگار شهرت المرادوف و طور نامعلوم با سر سنجر رخصیبویف را زد و در روبرویش کارت سرخ را دید و بازی بدر شد. همکنون نیم ساعتی باقی مانده را فوتبالبازان شهری ترسونزاده 10 نفره باید ادامه میدادند. فوتبالبازان اسخات همان در اداره کردن توپ نسبت مهمانان برتریت داشتند و تنها از امکانیت‌های موجوده استفاده بردن نتوانستند. دستپروران حکمت فوزایلوف هم در نوبت خود زود اشتباه‌های رقیب را پیدا کرده به عکس الهجوم می‌گذاشتند. سرگئی پروخوروف در دقیقه 83 بازی توسط کنار چپ از دفاعگران اسخات گذشته زود توپ را به فتولا فتولویو پاس داد که سربانی دسته ریگار با یک ضربه قوی نتیجه را 2-1 کرد. شادی و نشاط هواداران تیم ریگار را حد و کنار نبود و در ادامه بازی آنها خوب دسته‌شان را دستگیری کردند. فتولویو دوستان ارجمند و حساب رقابت اکنون 2-1 میشود. این باشد در دقیقه 84 رقابت. با گذراندن شدن 3 دقیقه فوتبالباز جوان و امیدبخش دسته ریگار علی جان عینی که نه وارد میدان شده بود حسابی بازی را با گل بسیار هم زیبا 3-1 کرد. این گل آخرین در بازی امروزه بود. محض ما باید در واخوری امروزه بازیگزاری خوبی فتولا فتولویو و علی جان عینی را در علاهیدگی گفته گذاریم چون که در پیروزی دسته ریگار سهمی بی‌نظیر داشتند. همین بود که فتولا فتولویو در انجام بازی بهترین بازیگر واخوری هم دانسته شد. دوستان ارجمند با حساب 3-1 در بازی بهترین دور پنجم رقابت‌های لیگ اولی کشور
албатта бо ҳузури мухлисон ва нафарони зиёде ки аз шаҳри Регар имрӯз ба тамошои бозӣ омада буданд, мо бозии бисёр муҷаллаеро тамошо кардем ва маҳз имрӯз мухлисон нафари 12 дар майдон сабаб гардиду дастаи Регар Эсхатаро шикаст дод. خب ببینید که ریگار تداس دسته که از لیگ یکم به لیگ اولی اومد. اسخات سال گذشته در لیگ اولی بازی میکرد و از روی بازی حالا کفا نمیموند. به نظر شما همین نتیجه واقعا هم ارزنده بود برای دسته ریگار تداس یا مثلا اسخات که بازی زیباتر نشان میداد؟ Из 3 игр, которые мы просматривали, не считая игры за Фарабадом, по техническим причинам мы ее не видели, это была самая яркая игра. Регарта, да, с Исхата была яркая игра. Очень много моментов было для взятия ворот и у той, и у другой команды. Игра была яркая, болельщикам это нравилось. Игра ярче смотрелась Исхата. Исхата вела игру, контролировала матч. Исхата по всей логике игры, которая складывалась на данный момент, Исхата должна выиграть была этот матч. Было очень много моментов. Но футбол, он тем интересен и прекрасен, что одна команда давит, другая команда забивает и побеждает. خب غیر از اون که ما باز هم فتلوف رو در موفقیت دسته ریگار تداس میبینیم، چی چیز شما رو حیران کرد؟ کدام بازیگر باز خوبتر درخشیدن در حیاتی هر دوی دسته، هم ریگار تداس هم Исхата؟ Защитник Исхата, 7-й номер, я не помню фамилию, он играл очень строго. Особенно когда Фатуло играл с той стороны, слева инсайда, он его прикрыл. Потом Фатуло немножко сместился в другой край. Ну, смотрите, Фатуло игрок креативный. Фатуло что сделал? Он взял опять лидерство на себя. В нужный момент, в нужную секунду он проявил себя как лидер. Он дал пас, обостряющий в 1-1, забили гол. Он забил второй мяч, он повел команду за собой. Единственное, что здесь, вот, опять же, игроки из Хаты второй матч подряд. Выигрышная игра в Хатлоне, когда они выигрывали в концовке матча, буквально за 5 минут до конца, они, в добавочное время они проигрывают матч. Сегодня происходит то же самое. При счете 1-1 команда имеет возможности для того, чтобы забить мяч и не пропустить. Команда играет, тем более на одного игрока больше. Идет всей командой вперед, никто не хочет возвращаться, мы получаем контратаку, Регар ведет. Исхата получает контратаку, получает 2 гола и проигрывает матч. شاید حالت جسمانی تاثیر از این بازیگران Исхата که نتوانستند در ادامه نتیجه خوب رو برای خود تامین کنند. Ну, наверное, тренера, не достучались до того, чтобы игроки играли строго от обороны. Ну, в смысле, 4 игрока, которые отвечают за оборонительные действия, они должны играть строго в своей позиции. Да, они должны поддержать атаку, но они должны вернуться. Видимо, Исхата очень хотела победить, а получилось наоборот. Исхата проиграла. خب دوستان ارجمند یادآور میشیم که این پیروزی نخست ریگار تداس نیست. اونها در دوره گذشته هم غلبه خود را به دست آورده بودند و اکنون موقع خود را در جدول چمپیونات بهتر هم کردند. خب بیایید حالا با اندیشه سرمربیان هر دو دسته حکمت فوزایلوف و همچنین حمید کریموف گوش میاندازیم. Действительно, мы в первом тайме не играли свою игру. Мы действительно мучились, отбирали мячи. Но команда Исхата тоже хорошая команда. Они не зря выступают в высшей лиге Таджикистана. Но во втором тайме нам удалось кое-как поменять игроков и изменить чуть игру. И действительно и опыт, и молодость нам помогло. Спасибо ребятам. А по нашей игре и ребятам, вот, видимо, нам сейчас после этой игры будут орг-выводы. Вот. Надо любого соперника уважать. Вот они сегодня доказали, что 10 могут обыгрывать команду, которая в полном составе. خب ببینید که قسم زیادی بازیکنان ریگار تداس جوان هستند ولی تجربه بازی کردن در لیگ اولی را دارند. مثلا یک زمان قسم زیادی آنها در لوکوموتیو پامیر بازی میکردند. خب چرا حالا غیر از فتلوف دیگر بازیکنان آنقدر خوب در تیم درخشیده نمیتوانند؟ از جمله بازیکنان جوانی که در ریگار تداس هستند. Сама политика клуба, насколько вот мы владеем информацией, очень правильная. Насколько они будут держаться, насколько руководители клуба будут работать. Что они делают? Они омолаживают команду. Они делают команду не на сегодняшний день,
они делают на 3-4 года команды. Чтобы вот эта молодежь играла, им нужно 2-3 взрослых игрока, которые команду будут поддерживать, команду будут вести. В Ригаре что мы видим? Это Фатулоев и более возрастной, это Бахтер Чарыев. Остальные все игроки молодые. Это будет большой плюс для Ригара, если они сумеют сохранить. Судя по информации, это контракт подписан минимум на 3 года. Это в последующем эта команда будет давать результаты. Локомотив Памир, да, они перешли туда. Почему Локомотив Памир в свое время не дал результата? Потому что это был только один молодежный состав, не имея в своем составе опытных игроков. Наверное, в этом какая-то ошибка и была. Сейчас Ригар эту ошибку исправляет, и эта команда будет надолго, если финансово будет команда поддерживаться. И я думаю, это очень хорошая команда со своим почерком, со своим рисунком игры. Ну, вышел на замену, забил гол, что ему можно сказать. Ну, единственное, то, что на него делаются такие большие надежды, что он вырастет большого игрока, но хотя я тоже не могу говорить, что прав, не прав главный тренер Ригара, но он должен играть в основном составе. Если он хочет расти как дальше. Это не игрок замены, но с другой стороны тренер угадал замены, выпустил игрока, игрок вышел и забил гол. خب دوستان ارجمند بازی آینده هم برای ریگار دست بسیار دشوار میشود و منتظر میشویم که چگونه شاگردان حکمت فوزایلوف در مقابل فایسکند بازی نشان میدهند. خب در دوری پنجمی چمپیونات مملکت یک چند امورها هم به قید گرفته شدند، از جمله در این دوری رقابت‌ها کارت‌های زرد هم خیلی زیاد بودند که با فوتبالبازان نمایش داده شدند. غیر از این یک کارت سرخ به قید گرفته شد و اون هم در بازی دسته‌های ریگار دست و همچنین اسخاتا که با شهرت المرادف داور نشان داد. خب در عموم 10 گل زده شد. فکر می‌کنم این کم است در 4 بازی 10 گل. به نظر شما؟ Ну, посмотрите, предыдущих два тура 8 голов было. В этом туре 10 голов. Это уже прогресс, я думаю, что идет атакующий футбол. И игра 2-1 победа Зафарабада, 3-1 победа Ригара. Голов забивается, это хорошо, что идет такой футбол. По поводу желтых карточек, можно сказать так, по сравнению с прошлым туром желтых карточек меньше, если учесть того, что одна желтая карточка была показана главному тренеру Хатлона, а вторая была игроку, который находился на замене, Абусу Амдалибову. Ну, считайте 16 карточек. Единственный момент не красит этот тур то, что игрок Ригара Шухрат Эльмуродов, это красная карточка, которую он заработал на ровном месте. Ну, это вообще нонсенс для нашего футбола. Так вести себя нельзя. خب همچنین در این دور میزبانان 6 گل به دروازه حریفان زدند و مهمانان باشند مؤلف 4 گل شدند در دوری پنجم چمپیونات مملکت. خب شماره عمومی مخلصان نظر به دورهای دیگر خیلی کمتر بود. در عموم اونجا 10600 نفر مخلص به قید گرفته شد و بازی سر مخلص‌ترین این دیداری دسته‌های روشن ظفرآباد و استرافشان بود که 3500 نفر مخلص اونجا قرار داشت. بیننده عزیز، خب اکنون میگذاریم با هیئت رمزی دوره پنجم چمپیونات مملکت از روی فرضیه شبکه ورزش 11 بازیگر بهترین دور از 4 وخوری انتخاب شدند و بیاید متوجه میشیم. در دروازه دلیر عزیزوف دروازه‌بان ریگار تداس، در خط دفاع مرکز باز هم تونی بیکاتال از تیم خاتلون. اینک چند دور میشود که او بهترین حمایتگری دور میشود. کامرون میرزاخان از تیم روشن، از کنار راست نعیم جان ابراهیم زاده از تیم خوجان، از چپ سعید بزرگ از خاتلون. در نیم محفظه فتح‌اللهیف، محسن عبدالغفورов، عبدالرحمن نظیمov و جهانگیر ارگاشov. در خط حمله بورونов عبدالخلیل و همچنین بختیار ظریفов که باری اول با هیئت رمزی شامل میشود. این هم حمله‌گر روشن ظفرآباد و مربی بهترین دور این رحمت الله فوزایلوف. خب اندیشه شما در مورد هیئت رمزی دوری پنجم چمپیونات مملکت؟ Самое очень сложное выбирать на данный момент, я думаю, что это два крайних защитника, которые выбираешь на лучших игроков, например, этого тура. Что Сайчо Базоров, что Наим Ибрагимзода, ну, проявили себя в оборонных действиях очень хорошо, поэтому я думаю, что здесь вопросов не может возникнуть. Далее Разизов, ну, я был именно на этой игре Ригар, когда играл с Исхатой, и если бы не Далер, я думаю, что
Ригар в этот день точно бы проиграл бы. Очень много сейфов сделал, очень много выручил команду, поэтому здесь тоже вопросов таких больших нет. Тони Бикател, это, еще раз говорю, на данный момент в этом месте самый стабильный игрок, который выступает в нашем чемпионате, и его команда находится на первом месте. Линия обороны, Ригар, Хатлон меньше всех пропустил, Хатлон находится в лидерах, лидер чемпионата, это большая заслуга. Комрон Мирзахон, Комрон, один из лучших игроков матча ЦСКА Равшан, где тоже цементировал оборону. Думаю, что его заслуга в том, что ЦСКА не забила второй мяч, в этом его заслуга. Два центральных полузащитника, которые Мухсинджон Абдулгафоров и Абдурахман Назимов, два игрока из одного клуба. Если первый тайм взять, они играли два тайма, особенно второй тайм они сыграли ярко, особенно Мухсинджон Абдулгафоров, который подключался, помогал линии атаки Куляба. Фатулоев. Один гол, один пас. Завершающий пас, когда игрок забивает гол. Джаха Иргашев, ярко сыграл, где-то моментами креативно сыграл, обострял игру в Хадженте. Я думаю, что тоже не будет вызывать сомнений. Один из лучших игроков этого тура, хотя мы технически не могли видеть этот матч, но я думаю, что Зарипов Бахтиер, он капитан команды, он лидер команды. Равшана Зафарабода забил 2 гола и принес команде желанные 3 очка. И Буронов, чисто ярко выраженный нападающий, который в нашем чемпионате что-то в этих играх нету ярко выраженных нападающих. Он проявляет себя как лидер, уже один из лидеров бомбардиров чемпионата, 3-й гол забивает и приносит команде 3 очка. خب دوستان ارجمند بهترین بازیگری داور از روی فرضیه شبکه ما نصیب حملگری دسته روشن ظفرآباد بختیار ظریفов شد. مبارک باشد. این اولین بازیگری است که از دسته روشن ظفرآباد بهترین بازیگری داور اعلام می شود. خب کیها بودند نامزد؟ چون که داوطلبان برای بهترین بازیگری داور شدن هم кам نبودند. Здесь ему конкуренцию мог составить Фатхулоев, Абдухалил Буронов. Игроки, которые ни в чем не уступают, но я думаю, что первая победа Равшана Зафарабада в высшей лиге чемпионата, человек забивает 2 гола. Я думаю, что ни у кого не вызовет сомнений, что выбран именно Бахтиер Зарипов, я думаю. خب تشکر زیاد دوستان ارجمند برنامه رو ادامه میدیم و حالا توجه میکنیم با بازی‌های دور ششم چمپیونات مملکت که اونجا برگزار میشن. سراول با جدول رقابت‌ها توجه میکنیم که کدام دسته در کدام موقع قرار دارد. خب خطلان همان صدرنشینی خود را ادامه میدهد. کلوب مرکزی ورزش ارتش نوباست از بخ در زینه دوم است، ریگارتاداس در زینه سوم، روشن کلوب در زینه چهارم. بعداً دسته‌های خوجاند، روشن ظفرآباد، همچنین استراشان، فایزکند و حتی اسخاتا قریب به همدیگر خیلی و خیلی نزدیک هستند. استقلال این هفته بازی اولین خود را در چمپیونات امسال برگزار میکنند، اون هم در مقابل دسته خطلان و ما منتظر میشیم که استقلال چگونه نتیجه نشون میده، چون که اگر استقلال وارد رقابت شود حتما باز تغییرات در جدول زیادتر میگردد. خب در دور ششم 5 بازی برگزار میشود. این بار اول است در موسم امسال که همه بازی ها در این دور صورت میگیرند. خب اسخاتا و روشن ظفرآباد روز هفتمی مای بازی خواهند کرد. همچنین در این روز فایزکند با ریگارتاداس رقابت میکنند. بعدا روز نهم استراشان و کلوب مرکزی ورزش ارتش با هم رقابت میکنند و در میانه هفته 2 بازی برگزار کرده میشود. اینها رقابت دسته‌های خوجند، روشن کلوب، خطلان، استقلال و این هم بنابر سبب برگزار کردن سوپر جام مملکت است که اونجا 2 دسته بهترین کشور با هم نیرو میسنجند. خب باز هم آنانا پیشگویی شما در مورد این 5 بازی به طور کوتاه. خب در بازی اول اسخاتا روشن ظفرآباد کدام دسته غلبه میکند، кадом دسته برتری دارد؟ Но после 2 поражений, я думаю, что Исхата этот матч выиграет. بازی دوم فایزکند ریگارتاداس. Здесь Файзканд, как они провели этот тур, они пропускали с Истеклолом. Ригар на хорошей ноте, они 2 игры выиграли, поэтому игра будет очень интересная, но думаю, что здесь ничья будет. Истарашан кем
однозначно и Сарафшан обыграет, потому что будет новый тренер, мы об этом говорили. Скорее всего, если даже нового тренера будет игроки из Сарафшана докажут, что они в том, что произошло, они не виноваты, а виноват тренер. И я думаю, что здесь и Сарафшан обыграет. Худжан, Равшан. Тоже сложная игра, две невыразительные игры от Хаджента. Равшан, Куляб, которому без разницы, где играть, что в Кулябе, что на выезде, где это будет опять много поддержки болельщиков. Здесь я тоже ставлю на ничью. Хатлон Истиклол. Истиклол соскучился по победам, тем более раздражитель у них очень серьезный. Это команда, которая идет на первом месте, здесь однозначно победа Истиклола. ташаккури зиёд, саломат бошед. Бозиҳое ки дар ин давр баргузор мешаванд бо даст додани имконият чандтои он ба таври мустақим ва такроран тавассути шабакаҳои варзишу футбол манзури бинандаҳо мешавад. Хуб, аз коршиноси футбол Тоҳир Буминов барои ширкатшон дар барномаи 90 дақиқаи исторӣ сипос мекунем ва дар ҳамин ҷо барномаро ба анҷом мерасонем. дӯстони арҷманд, ҳафтаи оянда ҳатман мо доир ба рақобатҳои муҳим дар даври шашуми чемпионати мамлакат бо ҳам меоем ва фикру андешаи худро дар мавриди рақобатҳо хоҳем гуфт. То барномаҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.